Tu allan i'r babell arddwriaeth, mae yna ardal newydd yma ar faes y sioe, a nifer fawr o stondina diddorol iawn. Mara Jones sydd yn bennaeth gweithrediadau'r gymdeithas. Allan rwy'n wario lot fawr o bres fan hyn. Be di'r adran newydd yma? Ie, mae lle maith adyngerus, mae lot o temtasiwn i gael yma. Mae lle yma'n lle hollol newydd, yn un gyffroes iawn i weithio gyda NatWest Cymru i arwyddo brandiau Cymru'r dyfodol. Mi'n credu bod gyda ni fel gymdeithas rôl pwysig i arwyddo busnesau newydd Cymru sydd â cynnyrch Cymru a brandiau Cymru. Felly ni'n teimlo yn falch iawn i weld hwn wedi digwydd. A beth sy'n hyfryd wedi gweld fod gymaint o'r pethau sy'n cael eu cynhyrchu yma wedi cael eu ysbrydoli gan gefn gwlad rwysyd. Mae rhyw deimlad felly i'r lle, yn does? Yn gwmws, mae pethau ffantastig yma. Mae amrywiaeth o styndau a ni'n falch iawn bod nhw'n cael cyfle i ddangos beth da nhw. Mae hwn yn wahanol iawn i arfer. Fel arfer, chi'n cael masnachwyr yn dod yma am y 4 diwrnod. Yn amlwg, mae rhain y busnesau newydd, falle stan nhw ddim yr adnoddau, y staff i gallu wneud 4 diwrnod. Felly ni'n rhoi cyfle nawr i nhw cael blas ar y profiad o masnachu yn y sioe frenhinol. Felly mae rhai nhw yma, dwi'n mwyn am ddiwrnod, mae rhai yma am 2 diwrnod. Felly o ran egwyddor, mae'n debyg iawn i cywain yn y neuaddwyd yn dydi? Mae'n rhaid y blas cyntaf yna. Odi, yn gwmws fel fyny, ond felly mae hwn yn peth da iawn i ni edrych ar ôl nhw. Ydi, a maen nhw'n gallu siarad efo cwsmeriaid, maen nhw'n gallu gwneud ymchwil felly, a hefyd dio ddim mor ddrud iddyn nhw, achos mae dod yma fo stondin, mae'n fuddsoddiad sylweddol, tydi? Mae fe'n buddsoddiad sylweddol, a mae fe'n lot o bwysau a cyfrifoldeb, felly mae hwn yn rhyw fath o fel hyfforddiant a falle mewn rhai blynyddoedd, byd nhw moyn fod yma am 4 diwrnod. A dwi'n iawn i credu bod y teulu brenhinol wedi bod yn fama ddo yn gwario? Do, bydd nhw'n gwario fan hyn ddoe. Oedd e'n braf a lluniau ffantastig wedi bod yn dangos nhw gyda'r cot. Ie. Ti wedi bod yn gwario maes o Mara? Na, gwrs, wedi cael cyfle amser i wneud. Falle bod hwnna'n peth da. Mae yna bethau diddorol a gymaint o amrywiaeth, achos fel yn y neuaddwyd, mae'n anhygoel bellach, faint o bobl sy'n cynhyrchu gwahanol bethau. Mae'n gael hwyller enghraifft fan hyn. Yn gwmws. A ni'n gobeithio, mae blwyddyn nesaf, bydd ni'n gallu tyfu hwn a bod hwn yn mynd o nerth i nerth. Mor neis cael ardal fach newydd ar y maes. Diolch am y sgwrs, Mara. Dwi am bicio mewn fan hyn rwan tat. Carwyn Owen, sy'n rhwng Carwyn yng nghanol gwaith pren bendigedig. Lle mae dy fusnes di, ta lle wyt ti'n gweithio fel arfer? So o Trallwm dwi'n dod, Canolbarth Cymru fan'na, canol ninja yn gweithio ar y fferm adre. O, ti wedi edrych ar y map, rhan ti wedi rhoi Cymru gyd ar y map. Mae hynna'n drawiadol iawn, be di hanes hein? So mae hein yn map topographical accurate o Cymru. So lle mae yna mynyddoedd yn Cymru, mae yna ridges yn hein. So allwch chi weld Eryri yn penodol, mae yna gymaint o gwahaniaeth yn y tirwedd fan'na bod nhw'n gwneud statement mawr dde ar dan ar wal. Da ni'n gweld siopia Gymru yn rhaid gyffredin. Lle ges ti'r syniad o greu'r wneud o'n dopio graffeg ta? Felly, so, mae o'n gwlad mor arwahaniol ar gyfer tirwedd a mae yna gymaint o ddiddordeb yn y siep yn y tirwedd. Felly, i gosod nhw ar y wal wyt ti wedyn? Ie, so maen nhw'n hongian ar y wal a maen nhw'n edrych yn real nice yn erbyn wal blaen. Ie, ydy. Dwi'n licio'r un sy'n gen ti'r gwylod y fan'na fyd, tilt, dangos sut mae hwnna'n gweithio. So tilt dwi'n gael o hwn, mae o'n rhywbeth i ddal cotiau fyny, neu mae o'n ffoldio yn fflat a mae o'n edrych fel darn o celf ar y wal. Ond pam ydych chi angen defnyddio fo, mae pob yn ail un yn popio allan, ydych chi defnyddio fo i ddal cotiau. A mae ddigon cry ddal cot hefyd wedi sylweddol chi? So dwi'n trio gwneud pethau i syniadau gwahanol, chydig bach yn playful, rhywbeth sy'n edrych yn neis a Ie, mae hwn yn neis i arddangos pethau hefyd yn dydi? Ie, so dwi'n gwneud lot efo coed o adre neu coed o teulu mam yn reiddiol. So mae pob beth di ddod o'r coeden, so dwi'n licio gael wneud feature o'r ochr newydd y tŷ. O, mae'n neis ofnadwy. Mae'r bwrdd, a dyma dy fara menyn di, ydy'r dodrefn am hwnni, ie? Ie, felly, so bespoke furniture designer dwi'n galw fy hun, so dwi'n gwneud lot o stuff bespoke one-offs ar gyfer pobl. A wedyn mae gennau beth all o'r busnes lle dwi'n gwneud dyluniad fy hun a wneud batches ohonyn nhw a gwerthu nhw ar y wefan. Felly pa mor bwysig i chdi ydy cael llwyfan fel hyn, heb orfod gwario'n ormodol i gael dy stondin dy hun yma? Ie, so mae'n cyfle rili da i gael fel test o'r sioe a gweld pa mor llwyddiannus mae wedi bod yn dde iawn hyd at wan. Ydy? So mae o pris sy'n dde ar gyfer busnesau bech.
a mae o'n platform really da ar gyfer profiadu pethau fel yma, so dwi wedi bod yn really hapus efo hwnna. Felly, ti'n meddwl oed ti yma eto heddiw? Eto heddiw trwy dydd heddiw, a wedyn fydd na hwy'n arall yma fori, a byddai'n cael mynd adre i restocio gyda stoc sydd wedi gwerthu. Mi ai o ma efo bod ti'n cael digon o gwsmeriad i wneud yn fawr o'r cyfle yma sydd gen ti heddiw. Diolch o fawr iawn, diolch am Pob dim byd da i ti. Diolch. Mae stwff yn hyfryd, os gael ei ddeud. Neis iawn.